This is the Zomba Botanical Gardens. Actually, I have this my hedges and panda and there's a bobo. Komano, there is a better view inside. The Maloazi, Mulimitengo Mbili, and it's managed by the National Herbarium. Maga minama ona za mitengo zi masamba chanjani ya abotani machiduli. And the one thing I want to say here it's about the relationship between the botanical gardens and the teen sex. It's a crucial issue, of course, and I have to be sensitive with my language. And yeah, that's how they are in pairs, you know. And when you're in love, you just want somewhere safe and somewhere bebasi. So I can't capture them on camera. They end up bebasi myself. I don't know, malonga we just allow anyone, everyone. It's a public place, of course. We say can claim what I should go here. But chifa ndi malo aboma, malo muntu inaliyese. Komano, the issue about insects, you go to gate. Mugona kuti ana akulowa. They are in pairs. Komano, the way they look like kuti sana kwanise zaka even 16 or 18. Mugwalo la kulowa. What are they doing inside? Them are officials. Let's be cautious. Chizi atetezera nacho apachatimati mwana ndi munthu amene sangapange chiganizo payokha. Kaya kuzimva kuti iye ndozindikira komano lamulo likuti ngati sanafike zaka 18 kwathu kuno ndekuti chiganizo chimene atapange payepo ndi cha mwanabe basi. Kaya aphe munthu treatment yake alandirabe ya mwana basi. Sangampase life in prison. Chifukwa choti ndi mwanabe basi. Ndeno tenti asamalire ana pamene akupita malonga tawo atenti zionesesa kuti kumene ukupita ukatani ndipo upita ukapanga chani ndipo ndi ndani. Because when you go deep in Botanical Gardens, it's a big place. Umakapeza ti ana tili mapairs. That's why I'm saying kuti this place is a safe haven for teen sex, of which sizimeneka izikhala choncho. So thank you, just like and subscribe, also share. This is Shemino Narrates.